Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Borpung mate GP arong along kedo hemcher hemplak chelangpetsi methang kevang atovar kachesemarji aphan edon pen tangka 500 lapen 1000 chirungsi tovar kaselam asai kedengpon. Lasonsi Borpung GP arong arat thurpak hithi borwa kedam kevang atovar penang an langroi kepangkai do. Laso ajok kacheleng kesung nangdokoklo. Methang kacheleng atovar mesen nangji pura sorkar aphan chohanghepin pensi tovar cheselamponlo. GP arat atum kedamtang ningkan ko-an penlo ne setame inglong arlok ingnam ajo atovarsi cheleng nangbomlo. Sorkar atum nangchelangji mene pusi rat atum abangke tovar cholangbomlo. Lapen kilik ahut setame cherap chetodunbomlo. Bonta haidet aphi lote badu asorkar atum setame panungkuk titik ajok halabangso arat atum abangke ingnam ajo inglit ingphat atovarsi cheleng nangbomlo. Bangso atovar kaselam ahut rong arat atum pen kethanpon atengke nelitum along mate polling station along badu asorkar aphan ta vote pidunlo. Ahut penke haidet ta dolo, remdet ta dolo, lapen remdet ahut nanglangle, haidet ahut setame nelitum arat atum aphan abangke nanglangle pusi ningjepon. Oh, isi alam abangke langdam pulote, alanglitum la election apor ahut abangke vangpo, campaign ahut vangpo, tovar nangbonai pipo, pine lapuson lapu, hemso pine pusita nanglangpo, lang pine pusita nanglangpo, lapupo, la election jutdetlo lapu angte, nangpanungkuk. Nangpanungkuk, dei, dei, dei. Accha, ante non nang neli nangliphan nangkarjuthu ke lahelo. Kedamtang election apor angke nangtum ta BJP si kejokdunlo ke? Lasonlo. Oh, nelitum ta. Sitame nangtum aphan nanglangle. Sitame nelitum labangso a polling along nelitum haidetlo pusitame ba remdetlo pusitame, nelitum det le kepahaidunji ta kali. Kali. Sitame rat angdangpi alam pina apot nelitum along ta ba aningkan penke, adhu penke remdet ta do tahai, ba haidet ta. Kehaidet ahut ta dolo. Sitame kehaidet ahut sitame nelitum aphan nelangle. Nelitum arong arat akesung abangke kacheleng atovar along iroivet atovarsi palongkep abangke kehat nang pensi damlo. Ningkreng ahut abangke nangkangdai hek ajok asap akejoi do seta barla apor ahut abangke kacheleng sungpik hangjang. Lasi sorkar along ta dolong chohangbomlo pusi thanpon. To laso atovar nelitum non bonai-ikbom ke jitu kapuri abangke nelitum Borpung si puri mate Borpung Arlong Uti si purilo. Sitame Middle Borpung pen dak nelitum GP area an ma laso dak abang rong kave adak helo janglang. Lapen nelitum kachelengbom arnivang aningkanvang kedamtang an pen abangke la langroi si iroivet alangsi 50 ni an nelitum hat nangkok. Oh. Apotsi anke ningkreng ahut abang nelitum kacheleng aphan avarsai do lang bihek ko, damphun vangphun. Sitame barkha chala aporlo pulotangte nelitum kacheleng sungpik. Sitame government mate sorkar sor aphan ta nangrapji pon pusi nelitum chonghongbomlo sitame nangrapji mate nangbonaiji aphan abang, nangklem pipe ongsi nelitum dak keduk kelak heme jangre hemcher hemplak pen nelitum chingvaiponsi, edon 500 chirung pensi nelitum laso atovar kabonai chengponbomlo ni. Election aphranglo pute campaign ahut ke, pine candidate atum sitame dak vang pensi, campaign vangpo, meeting nangdopo, nangpahai non nanglangpo pu asonsi anuttin tame nangchak nang ason padolo. Si nelitum ke dak arat kedo-e sitame rong thom phli, rong pho an arat do nelitum. Nelitum arat akesung nangkachinine asorkar aphan abangke non nangkeleji kilik ahut abangke cherapdun thekthelo pusi rong arat atum pen ningjepon. News report, Karbi Anglong Live.